Dwi yma ar ymyl un o dylla chwaral Pen yr Orsaf. Mae hi'n chwaral go fawr. Mi gafodd hi ei hagor yn 1816. A mae yna dipyn go lew o dylla gwahanol. A hefyd hen adeiladau fel y rhai sydd i'w gweld yn y pellter. Mi faswn i'n licio mynd i lawr i waelod y twll yma, ond mae yna'n rhaff, dwi'n meddwl, i fynd i lawr ag i fyny. Felly be dwi am wneud ydy, dwi am fynd draw i'r ochr acw i weld be sy'n weddill o bont y ddŵr a lleoliad hen olwyn y ddŵr. Dyma'r bont y ddŵr. Mi oedd yna rhyw fath o lwybr ar hyd y top, allan o bren neu haearn i gario dŵr ffor acw at yr olwyn. Fan hyn oedd yr olwyn ddŵr, dwi'n meddwl. Dyna'r canol lle oedd y beryn. A rhwng y canol a'r wal acw mae yna ryw 2 neu 4 llath. Felly dwi'n meddwl bod yr olwyn wedi bod yn un fawr. Does na ddim llawer i weld lle dwi'n sefyll na tu ôl i fi chwaith. Felly ella bod yr olwyn ma'n troi rhywbeth yr ochr arall. Yn fan'na. Sylwch ar y llechi wedi ei gosod ar y wal i gadw'r wal yn sych, dwi'n meddwl.
Mae'n rhaid bod y dŵr yn llifo ffordd yma wedyn lle mae'r coed yma'n tyfu erbyn hyn. Darn go fawr o haearn synwn ni ddim i fod yn pwyso tua 50 kilogram. Ysgwn i os oedd o rhywbeth i wneud efo'r olwyn y ddŵr. Dydw i ddim wedi crwydro'n bell o leoliad yr olwyn ddŵr. Ond dwn i ddim os welwch chi, mae yna dwll arall yn fan hyn. Yn llawn o goed. Hen dwll arall, dwi'n meddwl. Ond yn fan hyn mae yna dwnal. Dwi wedi bod at fan hyn o'r blaen, ond ges i deimlad annifyr am y lle tro dwytha. Felly eis i ddim yn bellach. Os edrychwch chi ar y coedyn yna, does na'm llawer i weld yn ei ddal o. Dwi am fynd yn bellach tro 'ma, ond yn ofalus.